ذكر الله ذكر الله ذكر الله. kwari ukuza kumushingurana iteka no kwibukanya nk'uko intumwa y'Imana yatwigisha yama yatwibukije. Intumwa y'Imana rero mu majambo yayo ducishije no mu rurimi rw'Icarabu yavuga ati iza mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salata sadaqatun jariya ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salih yad'u lahu muttafaq alayhi. Ati iyo zina kiremwa muntu yitavye Imana ibikorwa byose yakora birahagarara. Turabizi yuko umuhisi nyakwigendera yahora akora ibikora inka. Murazi yarubaka amashure, eka yarahuza abantu mu nkino, yama yahujije abantu no mu rukundo no mu bumwe. Uno munsi rero ibikorwa byose byahagaze ku buryo no gukaraba ntiyoshoboye gukaraba kubera byitwa yuko aciye muri wa muryango tuzocamo twese ari umuryango w'urupfu. Muti rero n'ibyaba byahagaze ibikorwa byose yakora n'ibiki bizobandanya ngaha ku isi. Ikizobandanya ngira ngo turazi neza ko yatanze imperezwa. Muri izo mperezwa zarubatse imisigiti. Iyi misigiti izobandanya isengerwamo, abantu bayiteramo igisabisho babandanya basenga nk'uko Imana yabidutegetse. Iyo basenga rero bijya bisabisho nivyo bizobandanya bimufasha iyo agiye nyakwigendera. Icya kabiri niyo aba yarigishije bwa bumenyi yatanga ku bantu bubandanije bukora, ico naco nyene kizomufasha nyakwigendera iyo azoba ari kugira ngo Imana imuhe icicaro ciza. Icya gatatu aricyo nyamukuru, umwana mwiza yatoranye imico myiza, afise indero nziza, avuka kuri nyakwigendera, azobandanya amusengera, amusabira, afata ingendo nziza yo guhuza abantu, afata ingendo nziza y'ubumwe n'urukundo. Niyagira gutya iki cyose kizobandanya gifasha nyakwigendera iyo azoba ari hose. Gutyo rero tukaba tuboneyeho gukebura abana biwe babone yuko se wabo yari indanga, se wabo n'ukuri yari imboneza. Babone n'iki kimenyetso c'uno munsi ukuntu abagize leta yacu mu nzego zose zitandukanye baje guherekeza nyakwigendera. Ikimenyetso c'uko yari indanga, ikimenyetso c'uko yakora vyiza, hamwe bavuga ngo akora ibikora inka. Murabona yuko aba bana bose babonye yuko baba abayisilamu baba abatari abayisilamu basidukanye n'iyo nka kugira ngo baze kumushingurana iteka, kuko nawe nyene yakora vyiza, yarihaye iteka kiri ku isi. Namwe mwabibondo mwe nimurondere iteka so wanyu yarondeye, nimurondere ibi bikorwa vyiza vyamuranze, ku buryo leta yahagurutse n'abanyagihugu tugahaguruka, abayisilamu n'abatari abayisilamu bagahaguruka kuza kumuhabana iteka. Namwe mwabana mwe muraba mubonye iki kimenyetso, mubigendere kugira ngo mubandanye iragi ryaho yabagejeje umuhisi umuvyeyi wanyu nyakwigendera Mohamed Rukara. Tubandanizaho yashishikanye, tuduze ikivi na twebwe tumenyekane, kumbure nejo bundi tuvuye ku isi tuze turangwe n'iri teka, canke tuze duherekezwe n'iri teka twabonye ngaha.